O, met, sbia gegin dyn ni heddiw. Edrycha, mae paparazzi'n gwybod bod ti'n ma. Edrycha, mae'r dilyn ti bob man. A sbia beth gyda fi fama i chdi heddiw. O, ti'n gwybod? Ti'n gwybod y ffordd yng nghalon. New York Strip. Me a mêr yr esgyrn. Ia, neu menyn Duw, dwi'n licio galw fo. Wel ie, fi'n llawn gytuno. O, yli, yli ffat da, marbling da, ra. Ww. So fama dwi 'di bach o olew. Paid â fod yn seio dy halan ar hwn. Halen Môn. Halen Môn. So dwi'n rhoi da ffat lawr. Ffat lawr o hyd? Wel, ma' 'na dipyn o ffat ar hwn, so dwi'n licio lluchio off ar y ffat. A wedyn dyw'r fflamau ddim yn ofni ti. Trio gofyn cwestiwn mwy dwl. Dyw'r fflamau ddim yn ofni ti? Na, dyna sut ges i'n enw. Sut sut ti'n licio steak chdi? Glasgoch. Brilliant, brilliant, brilliant. Fi eisiau blasu'r cig, ti'n gwybod? Brilliant. Ond hynna, beth dwi'n licio am tân, ti'n gwybod, just yn sizzle, sizzle, hot and fast, poeth, poeth, ti'n gwybod, beth dwi'n licio mwy am y tân, dwi'n licio efo'r ash, efo'r mwg. Right. Mae'n mwy o delicate, yeah. mwy o love, mwy o care, mwy o calon, ti'n gwybod? Ie, ie, ie. A wedyn gyda'r cyffwrdd, jyst i weld os yw'n caledu? Ie, yeah, jyst i weld os mae yna. Hefyd i orffen i off. Oh. Dwi'n rhoi menyn ar y tân. A bach o bara lawr. Ah, nawr ni adre. Ti'n pam ti'n esbonio i pobl bara lawr? Pawb la... Oh, so'n erchyll. Ie, mae ma nori, mae nori'n trendy. Ie, fi'n gwybod. O'r un un dim ond, ie. Ie, fi'n gwybod. So fel arfer, ti'n meddwl, mae'n mor boblogaidd lawr fan hyn. Fan hyn ni'n dod i wneud barbecues o'r plant. Ond sam i ddangos y raglen yma iddyn nhw, neu bod nhw'n fel neu bod nhw'n gwybod be gall gael ei wneud. Just tynnu hein off wan, maen nhw'n wan, dwi'n meddwl. Heb os. Ah. Wel, darn o gelf. Celf cig, celf cig. Iawn, geith hwn jyst restio wan. Am faint ti'n gadael e wedyn i... O, ta be, mae cig fel 'ma yn restio am chwarter awr da. Really? Yndi. Gymaint â 'ny? Yndi. O, 'na lle fi'n mynd yn wrong. A dwi'n ffansi neud rhyw salsa bach. Ie, yeah, siarad ni trwy, be ni'n neud? So, o'n i'n meddwl, swn i'n neud beth bach wahanol i chimichurri. A swn i'n rhyw chard salsa criolla. Straight mewn fel 'na, 'na gyd? Tan, straight o'r i'r tan. Dim paratoi. Hallelujah. Chili. Pa mor boeth? Dwi'm yn gwybod, gawn ni weld. Ar ôl i'r peppers, tomatos, nionod coch, chilies a'r garlic cael char da, dwi'n tynnu nhw off y tân cyn rhoi chop i bob dim. Dwi'n tynnu'r croen sydd wedi llosgi off y ionod a garlic, ond dwi'n gadael y gweddill am flas mydlyd cwl. So, diwrnod arferol i Matthew Rhys, brecwast, cinio, te. Ie. Yeah. Be ti'n cwcio i chdi a'r plant, ia? Faint o plant? Gormod. Miloedd ohonyn nhw. Maen nhw'n rhedeg cylchoedd rhwng gwmpas ni. T'mo', y gwir yw, does dim, does dim diwrnod arferol, achos t'mo', mae'r tri'n codi, maen nhw, maen nhw o hyd eisiau pethau gwahanol. Ie, yeah, mae ma pawb yn cael pethau gwahanol yn... Ydyn, ydyn, a ni fel, ni fel ffyliad yn rhoi nhw. Achos ti eisiau bywyd tawel, a ti'n creu'r bwystfil. A brecwast fi yw be bynnag mae pawb yn gadael ar ôl. Llythrennol. Yr un peth newn nhw fita fi gallu neud yw cyw iâr 'di rosio gyda, gyda pob dim. Na'r un peth maen nhw'n... Wnaethon nhw gyd fita hwnna? Newn nhw, ie. A wedyn, ti'n bod, pizza, pasta, dyna, llythrennol, dyna fe. Na gyd mae'r diawled yn bita. A na fe, mor syml â 'ny. A mae o rili syml. Ar ôl i'r llysiau cael chop, mewn efo olive oil, finag seidar afal, chydig o halan, a gorffan ni off efo parsley fresh. Wan, mae'n amser i turbochargio'r steaks ma efo mêr yr esgyrn, sy am adio beefy hit i'r pryd. T'be, dwi byth yn meddwl swn i'n actually'n flame bastio fy Manhattan a da ni just about allu weld Statue of Liberty fan'na do? O ie, co hi, co hi fan'na, ie, ti'n gweld hi, ti'n gweld hi. So mae hwn yn boeth. Right. Fewn o'r asgwrn. A na fe? A na fe. Oh, hallelujah. So, oedd clywed dweud, watch, watch out camera arall. Ie. Yeah. Nawr, ni'n annog i bawb wneud hyn adre. Iawn ta, mae'n digon dwi'n meddwl. Yw e? A wan dwi'n gweddïo bod dwi heb di gorcwcio steak. Ah, pob, pob ymddiried na ti. Fewn amdani. O! Hwnna i chdi. Di yna, di yna. Mae'n grefyddol. Iawn. Dwi'n lyfio pan dwi'n neilio i. New York Strip di cwcio i berffeithrwydd a salsa criolla. Matthew Rhys special, ia? Joia dy menyn a bar lawr. Diolch yn fawr iawn am hwn. Sa'm lle i ddechrau. Lle gael y darn na? Jyst ar y diwedd. Hallelujah. Su' mae o? Ma' wnna'n ber- ma' wnna'n berffeth. Mae gyda ti'r tu fas, gyda just digon o texture, a mae'r ma, ma, ma canol fel menyn. Trio salsa fo. Tân y mwd, baby. Ni wedi colli'r... Oh my God. Hwnna'n Ma' wych. hwnna, a faint o hawdd oedd yn neud o. Llecha bod dim i'r tân. Mae gymaint o wahanol blasau fyna. Dwi'n eisiau bach mwy ar bara lawr ma'r. Mae cic y salt, dwi'n real cic, ond mae just digon. Mae'n bach yn oes. Ond just digon, ti'n gwybod? Bod ti'n mynd difetha'r blas y cig. O, ia, rwa. Ah, whare teg. Mae hwnna'n anhygoel. Diolch yn fawr iawn. Math, diolch i chdi. Mwyn gorfod un o diwrnodau mwyaf cool o bywyd fi, ynddi?